lea ua tatou feiloai nei foi i le tatou ofisa faasalalau, ia ma le susuga ia Craig o le sui o le ofisa faleoloa mo faatoaga ia a si o tatou atunuu, ia faalauiloa foi nisi oloa ia aua le nofo silafia o le tatou atunuu i lenei taeao. Talofa Craig, good morning. Talofa le soifua manuia lenei taeao fou. Lagi matafi lau Afioga o lo o tulai mai foi le tatou polokalame. Ia e ofo alofa ma faatalofa atu le tatou polokalame i lenei itula o le taeao. Ia, malo e lelei, pula, tatou aiga mai Fiti. Ah, kia orana. Talofa ni. Ia, talofa ni. Ofa lai atu. Ah, ia. Ia, kiri iloa la ngā mea. Ia, nā, nai o tātou atunuu uma nā o lo o salalau solo i tafa e fia o so tātou atunuu. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu le tatou polokalame. Ia, i lenei itula o le taeao. Faiga paaga a le faleoloa oloa mo faatoaga. Ia ma le tatou 685 Radio Morning Show. Ia, i lona polokalame taeao taitasi. Ese lou la lelei i au tapenaga lenei taeao. Ou te faafetaia lava au o ni matua lelei o na whanauina ta Ke vaai atu alii ese tapenaga a si faletua nei le taeao i le fai o le Mataulia faiva o foi lau ia, sei. mataulia foi ia piiama i le tama o le lagi e le taumate a le faamanuiaga. A o lau tui veevee. Oka, o le tiu masalasala le mea. Pei ua e, e pei e mulia'i lau faatalofa. Ia. I le soifuaga lenei na e foi te silafia, e mulia'i lau faatalofa ma lau fesili i le oloa e moomia. Ae se ua lava a, se i le upu a le atunuu, Lee Craig, ua muliga foi ni oli a o ni foli i lenei taeao i lau Timuga i luga o mauga ma. Ia, ae sau loa ia, sau loa ia i nisi o vaega o lo o agai i le tatou kamupani, ia aemaise foi le tatou faleoloa mo le atunuu. Ia, e tomua le tatou polokalame i se faafetai, ia, e tauala mai i le tatou Pulega ma le aufaigaluega a le faleoloa mo faatoaga i ona lala e tolu, le lala e tasi i Salelologa, ia, ma lala e lua i Tumua nei. Ia, e faafetai atu ai i so tatou atunuu i le lolofi atu i faiga faatauga, ia, ma le molimauina foi o oloa, ia, o lo o maua ma faatauina i le faleoloa mo faatoaga e le gata i le aufaipisinisi, o tagata taitoatasi lava ia, ia ma nisi o faalapotopotoga foi, ae le gata i lea, o tatou itumalo taitasi. Oh. E fia faafetai atu ai, ia, ona o se tofa ua ae, ia, i faipule foi ia, Oh, e okay. amanaia foi se tautua faaleauau a le tatou faleoloa oloa mo faatoaga. E soo lava se vaega e le gata i uta i le maumaga, ia, a le gata i fale foi, Okay. o lo o ua maua ma tele ma anoanoai ai oloa a le faleoloa faatoaga i le tautuaina ma tali atu ai le manao o si o tatou atunuu. Manaia, manaia tele lau susuga. O lea ua maea le seta. Ia. O le fotu ai mai le Aso Sa o Tina, masalo pe toe lua vaiaso. O i ai ni tapenaga a le tatou faleoloa mo le Aso Sa o Tina? Talafeuga lava ma le polokalame i lenei taeao. Faaulutalaina lenei taeao, cut and juice. Ia, po o oloa foi ia, po o mea faigaluega, ia e faaaogaina i togalaau, ia ma tulaga faapena. O lo o ua tele ma anoanoai a tatou oloa. Amata mai lava i le tau amatamataina o le faiga o le togalaau, seia oo lava ina ua ola lauusiusi, ia ma le faafuaina, o lo o ua tele ma anoanoai i le faleoloa o faatoaga. Pine o le faamatalaga, ia mo le tau amatamataina o le togalaau, o lo o ua i ai a tatou suo, o tatou tui, o piki, ia ma vaega uma, ia aua ia le faiga o tatou togalaau. So se toiga togalaau lava. So se toiga laau lava. O fualaau taumafa mata, fualaau faisua, ia ma togalaau foi ia teufale. Teufale. So lava se vaega o togalaau, e maua lava i le faleoloa oloa mo faatoaga, ia mea faigaluega mo le fausiaina lea po o le gaosiaina lea, ia o le tatou so o se togalaau. Manaia. E i ai tatou oloa na o taua i le taimi ua sola, ia e le gata i sizes laiti, paia lava ia sizes la po, Manaia. I le piki o le tui ma le suo. Ia o lo o i ai tui laiti, ia aoga mo tina foi e tau vaivai o latou aao. Ia. Ia na ona nofonofo lava i utafa o le palaau ma suasua le palapala e faamalu lelei ai. E pei foi le suo ia ma le piki e tau e piki ai le maa faapena, ia faamalu. O lo o i ai foi le masini e faamaluina ai le palapala. Ia, tau fesili atu po o na i ai le masini lena. E i ai le tatou masini e faamaluina ai le palapala e le gata mo le faamaluina o le palapala mo le faiga o le togalaau aina. E le gata foi i lea o laau toto. Manaia. O lo o maua ai tatou masini. So lava se vaega e mafai ona faaaogaina ai le tatou masini nei, a o mea faigaluega foi. Le fagaau, se i tulou, o lo o i ai le tatou 30 mita, 50 mita ma le 100 mita. Faaaogaina ia mo la togalaau laiti, ia, e fui ai. O lo o i ai foi ia tatou water tank foi, po o tatou tipoti foi ia le e utuina ai vai, ia ona fui loa lea. Ia, e aoga mo togalaau a tina, ia, e faamatagofie ai ia maota ma laoa, ia po o totonu foi o malumalu tapuai. Ia, po o maota fono foi, ia le gata i lea o ofisa. Taua tatou polokalame i le isi aso mavae, ia tulaga o lo o i ai tatou laau foi ia e teu i nai ofisa. Sao lelei. E ese le matagofie, ia ona o le faafaileleiina. Silasila foi la le faafaileleiina o le pepe meamea, faapena uma lava le tausiaina o le laau i lona faasusuina o le tamaitiiti, o le tausiaina lea o le ola mama o le tamaitiiti, ia o lo o ua maua ia vaega uma, ma ua tele ma anoanoai i le faleoloa o faatoaga. Manaia. Ia vaega aua le tausiaina po o le gaosiina lea o vaega uma aua le ola lauusiusi o le laau ma lona fuaina i ona fua tatou te mananao e fua mai ai. O le tulaga i le tatou taga palapala, o la foi e maua lava le tatou auaunaga lena. O le vaiaso na sa mavae atu nei sa ou taua i le taga palapala. E le o i ai se vaega o mafai ona sioki le tatou taga palapala. Aua o vaega uma ia e link mai agai i a tatou polokalame taitasi ina ia mafai ona faaaluina lau atinae tau amatamata ia po o se atinae ua iloga ona i ai. Pei ona i ai le tatou taga palapala lena sa taua o le taga palapala mo le faiga o le faamiliga, o le taga palapala mo le siiina o lau faamiliga, ia ma le taga palapala aua le faateleina lea o le minerale ia mo le fasi fanua ua atofaina mo lau faamiliga. Ia ua tele ma anoanoai a tatou oti laau. E i ai le tatou oti laau mo i latou foi e augata e aapa, ia mo le sefeina foi o le tau aapa ne i te i ua pau, ia mo le manumanuga lava ina ne i te i ua faamanualia i le taimi o galuega. O lo o i ai le tatou oti laau e mafai ona faaumi le au. Ok, manaia so. O i ai le tatou oti laau na, e i ai le tatou oti laau mo lala laau vaivai e teu ai. O lo o i ai le tatou oti laau mo lala laau malolosi foi ia, pe lapopoa, Lapopoa, e faaaogaina ai. Manaia tele le vaega lena. Taua o oloa uma o maua i le faleoloa o oloa mo faatoaga, ua uma ona tuumatamaga vaega e faaaogaina ai. A o le faifaatoaga lava ia i lana ia fai aikia, ia e le vaeia lea tulaga. E pule lava oe ia i lau oe ia aikia, ae pau lava vaega matou te tuuina atu, o le faaaogaina tatau o le oloa ma le taimi alagatatau e faaaogaina ai le oloa. O le taua o le vaega lena ona o lea e tapena i le Aso Sa o Tina alii Craig. Moni lava. Aua o nai tina, e i ai lava laau foi ia ola tetele i luma o le toga laau. E manao la le loomatua e toe teu. La la e fiu e valaau i le toeaina po o le tamaitiiti e sau e teu. Ai se i oo taeao, se e uma la le vaiaso. A o le augata. A kua kua augata. Lea la e aoga ai la tama uumi lea ua e saunoa atu. E i ai foi le tatou vaega foi ia o le pousoa po o le vaega foi ia i le faamatalaga faigofie i se iliafi foi, silasila i le iliafi. Ia. O i ai foi tatou na pousoa na faaaogaina mo laau umi pei o le o le tatuuina lea o tatou laau umi. Okay. O mango, o talie, o kamaligi ma tulaga faapena i tafafale, ia, ma maota po o tualaoa foi. E mafai ona ona sei lava. E i ai le vaega e alu i le maa, ia, e i ai le masini e alu i le penisini. Okay. Ia, o vaega uma na, ia e mafai ona na ona sei lava pe faaola. Ia ona e apo loa lea i luga tu, ia tipiina ai lau laau lena. O le a le malosi o le, tai pei o le iliafi sao lea le tatou ili na, pe i sona eseesega? Mataulia foi la le iliafi, ia so o se vaega lava e fua i le lapopoa o, ia pena foi la ia vaega uma o lo o maua i le faleoloa faatoaga. Okay. E i ai lava masini mo laau lapopoa, e i ai foi la masini mo laau feololo ma laau laiti. Manaia. E faaaogaina ai tatou oti nei. Ia, pe ua ou tau pai atu ona o lea e tapena le sautina, ae faaauau ia lau saunoaga. Ia, e le mafai ona matou tuuaunoaina nei oloa e o faatasi ai ia ma le faaaogaina e tatou tagata po o tagata o si o tatou atunuu. O lo o ua i ai tatou safety gears, le uiga o le faamatalaga. Ia, o nei vaega uma, ia e vaai lava ma le faatauvaa le saogalemu o le soifua maloloina. Malie. E le o pine ia le tatou tatalogo pea ia ma le tatou fautua e le muta e le gata i tatou polokalame taitasi, le soifua maloloina i le faamai saitoga. Sao lava. Ua i laueleele si o tatou atunuu i le faamai. Ua ou lave tala la lea na ou taua nei i le taeao, ia, i le pepa o faamatalaga mai le Ofisa o le Soifua Maloloina, ia ua faailoa e 15 tatou cases ia ua i ai, mai le vaiaso na se atu nei last week. E le o se numera itiiti. Ioe, ae fua la i ai, o lea e le i aumaia pe i ai foi nisi i le vaiaso lenei. Moni lava. Aua o lea e pei o le vaiaso lea lea sa aumai ai le lipoti 15. Tatou te le mailoa le vaiaso lenei pe ua pe ua agai i luma. Faaopoopoina pe faaluaina. Ia, po o mea o toese. Ae lea sa ou taua nei i le taeao ona o lea sa faalauiloa foi i se tasi o tatou polokalame. Tatou vailaau foi ia mo le faamamaina o maota ma laoa. Moni lava. Ona o le iniseti lea o le namu lea e pei o i lea na te aumaia le le faamai lenei i totonu o le atunuu. O le faamama avega a le tatou company, ia, e le gata i fafo o lou maota ma lou laoa, ia, a o totonu foi o lou maota ma lou laoa. O lo o ua i ai le tatou vailaau mo le faatamaia lea o lenei foi ia manu faalafua, ia po o lenei iniseti. Sa. Le uiga o le faamatalaga, ia, aua e le gata i totonu o le fale e nofo ai, o tafafale, luma maota, tualaoa, ia o totonu foi o palaau, ia ma tulaga e ono nofo ai ma nofoaga i ai ia le vai. Ia, Pei o vaega lava lena. I le togalaau, aua ne i manatu faatauvaa se isi togalaau lea faapea, fui, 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 a, o le, e manaomia e le laau le vai. Fui ma le faaeteete, tatou te iloa foi i le laau e nofo ai le vai, e nofo ai le namu. O le tulaga ia i tau lapisi ma mea faapena. O vailaau ua maua i le tatou faleoloa o lo mo faatoaga, o lo o i ai le tatou chlor, ia po o le tatou icon. O nei vailaau, e mafai ona fagaina ai fafo o lou maota, e mafai foi ona fagaina ai totonu o lou maota. Okay. Tatou icon lava ia, ia e avatu faafaigofie mo totonu o lou maota. Tulimanu uma o le tatou fale, ma vaega faapena. E mafai ona fagaina, ia ae apalai mo le 5 i le 6 itula e tuufuaina i lou maota. E i ai se tatou auaunaga foi lea alii Craig e agai le tatou aufaigaluega i tua e faga ia maota ma laoa o le atunuu. O lo o ua tapena ia le faleoloa faatoaga mo lenei foi ia vaega mo se agai i luma ia e le gata i lea o se taimi o i luma ia mo se fesoasoaniga ina ia faatumauina le soifua maloloina o le tatou atunuu. A o le tulaga foi ia pe a manaomia le fesoasoani mo faatalatalanoaina o vailaau, o le faatalatalanoaina o le apalaiina i le taimi sao ma le taimi alagatatau ma lona faaaogaina tatau, e mafai ona maua le avanoa e te susu atu ai faatalatalanoa nei vaega uma. Ia, e i ai foi le fesoasoaniga foi lea aua o le isi, e manaomia e le auaunaga lea mo le fagaina, ona o le augata foi lea po o le musu e tagofia vaega uma ia. A o le taimi lava e malamalama i lona faaaogaina tatau ma le taimi e faaaogaina ai. E mafai lava le taitai. Alu lava lea o oe ia fai. Ok, manaia. O le vaega, o le isi vaega lelei lena. Aua e pei o le ana fesili o equipment e faaaoga, aua e le gata o vailaau, ia a o vaega foi e utu i ai le vailaau ona faga lea. O lo o i ai a tatou fua faatatau mo vailaau uma lava. I tua o le oloa, o lo o i ai a tatou faailoilo, ia po o nisi foi o faatonuga mo le faaaogaina o tatou vailaau. Matou te faamalamalamaina foi, aemaise lava le itu o le vailaau. Matou te faamalamalamaina i le aufaigaluega foi o mafai ona faigaluega i le faleoloa mo faatoaga, ua i ai tovai ma agavaa. Tomai ma agavaa la i ai, e faamatala ma fesoasoani ai i si o tatou atunuu i le faaaogaina o vailaau, ua i ai foi a tatou fagavau mo le faaaogaina e fua ai ia tatou vailaau nei mo lona faaaogaina. Ok, Craig, o lea ua ou alu atu nei i le tatou faleoloa, o lea ua ou fesili, ia aumai loa lea o le tou tau, ae lea la ua ou fai atu lea o sou manaoga pea, e mafai ona ou tago e faatau uma mea nei ae faamatala mai e outou ae ou alu lava lea o au ia e fai lau galuega. Yes, e le o se mea lea matou te taofia. Ok. O le pule ma le manao, ia, o le filifiliga saoloto foi a oe e le ona le seleni, le faatauina le matou oloa, aua o lau seleni, ia, a o le oloa a matou, ia matou te tuuina atu ma le fesoasoaniga mo le faaaogaina o lau oloa. Ioe, aua la e ala ona ou fesili atu lau susuga Craig, o lea ua aumai le faasilasilaga. Taua tele le vaega lea ua ta oo i ai, ona o nai fanau. Moni lava. Ua aumai nei le faasilasilaga a le afioga ia Au Chris Solomon, o le Faatonu o Aoga a le atunuu, faapea mai, o lea ua faamatuu mai e le Malo le tai $500 mo aoga e le gata i aoga a le lotu, aoga ekalesia, pea foi aoga tumaoti, aoga a le Malo, mo le faamamaina, mo le faamamaina. Ia ae pei ua ta talanoa i lenei taimi, ia ua o se faamanatu lelei mo aoga i lenei taimi. O se vaega taua foi lea mo vaega o le o lo tatou e cutting tools. E le gata o le faia lea o togalaau. Ia. Ia e faamamaina ai foi ia, ia vaega uma mo le nofo ai o le namu. Sa. I le suo, e mafai ona asuina ai le vaivai. I le piki, e mafai ona fai ai le alavai o le vaivai. I le tui, e mafai ona faamaluina ai le palapala, ne i aua ne i nofo le vaivai i luga o le palapala malu. O le fagaau foi ia na taua i taimi ua sola se i tulou, e mafai ona fagaina ai vaega tau pefu ia ma nofoaga o lo o nofo ai le namu. O lo o i ai foi a tatou uilipaelo mo le lauina o le lapisi. Hose fittings po o vaega uma mo le fagaau. O lo o mafai ai le pasi foi lea e faamalosi ai, e fuafua lava. Faasaosaoa. Faasaosaoa. E faa-Usain Bolt ai le oso le mea. Pe faalaumeia. Ae magae faamasina. Ae pe faa-Ninja foi. Ia, pe o faa half moon. Pe faa moonshine. Ia, e pei o le tulaga lena o lo o i ai. E faaaogaina lava i vaega uma e manaomia mo le ola maloloina o si o tatou atunuu i lea aso ma lea aso, ma lea taimi ma lea taimi. E pei ona taua i le taimi ua sola, ia ma le vaega foi ua e taua le tulaga o lo o i ai le faamai, e le mafai ona nofoai le faleoloa oloa mo faatoaga. E pei ona ou taua, e i ai lava le taimi matou te faalogologo lava ma le totoa, ia i vaega uma mo si o tatou atunuu. I le taimi lava e tupu ai faafitauli faapea, e ese le matou alolofa i si o tatou atunuu. Aua o matou tonu lava e tele na faasino tonu ai lenei vaega i le vailaau ua mafai ona matou aumaia aua le puipuiina lea o le ola saogalemu o si o tatou atunuu. Fagavao ma le vailaau e faaaogaina e faga ai. Le aikawa na ou taua, la i ai le tatou vailaau 8 lita. Aua o le 8 lita lea, talafeuga lava mo le fua faatatau a le Icon. A silasila foi ou te iloa ua i ai foi se silafia ia te oe i le tulaga o lo o i ai le tatou fagaafi, po o le mist blower. Ah, tatou fagaafi lea, e mafai foi ona faaaogaina i vaega uma faapea. Ah, ia, e tele ma anoanoai ia nisi o faaaogaina ia o oloa. E le mafai, ia, o le oloa lava ia e mafai ona aumai i fagavao. Ah, ni pea mai, na o le vao lava i le faaigoaina fagavao. Lea foi e mafai ona apalai ai le vailaau mo le faaaogaina o le iniseti ma le manu faalafua. E mafai foi ona faaaogaina ai ia vaega uma, ia le puipuiina o le saogalemu o si o tatou atunuu. Malo, malo faafetai ona o le ta taimi Craig nei taeao. Ia, a o lata ia fesili, mulimuli foi lea o le tatou auaunaga lea online. Aua e o latou ia maimoa mai i luga o upega tafailagi ma latou o lo o i ai foi galuega faavaitaimi. Tatou te le o mailoa le alualu o le faamai lenei. Moni lava. Ia, ae a faapea la e te maimoa mai ae te i ua alu atu se tala faapea o lou alo ua aafia. A o lenei o faiga pei mai o tatou auaunaga uma ia. Ia, e le, o le faamanatu lava lena a tatou kamupani i aso uma o le tatou polokalame. O lo o mafai ia nai o tatou aiga tama ma tina, uso ma tuafafine o lo o aitaumalele mai atunuu mamao. Ia, O lo o maua avanoa e tatou te faaaogaina mai a tatou auaunaga nei. Luga o le Samoa Market, o le Maua App, e le gata foi lea, ia o se fesoasoaniga vaivai i lea aso ma lea taimi i luga o le tatou Facebook page i le Samoa Agriculture Store Company Limited, ia o le o le igoa lena o le tatou Facebook page. E mafai ona e susu ai, e te silasila ai, soo lava se oloa, soo lava se auaunaga, ia o se faamama-avega po o se pau foi ua mafai ona faaaluina e le tatou faleoloa e ofo alofa atu ai i le tatou atunuu i le tau o lo o i ai le tatou soifuaga. Aua ne i pea mai se isi o atunuu mamao la e tele tupe ae leai, a liliu le tupe i fafo i inei, iko lava tatou. E le faapea o ua o i fafo o lo o tafe ai le susu ma le meli. Leai, o la e tafe ai le isu i le tau la i fafo i le malu. Ae amuia tatou e mafai ona tatou mafai ona tatou tausasami ma taumamafa i le faamolemole. Tatou te manaomia se oloa ia po o se vaega i le faamolemole, ia ma le faafetai. A o atunuu mamao, a le usu e le ai, a le usu e le inu. Le tetele foi o totogi la i ai, ona o la e totogi pili. Pei lava o le mea fua. Pei o le mea fua. E le o tafe la le susu ma le meli, a la e tafe le isu i le malulu la i ai. Ia, vaega uma na ma tatou auaunaga, ia mafai ona avatu e le tatou company, ia aua se faamama-avega mo si o tatou atunuu. Ia, o nisi o tatou oloa ma vaega uma, ia e mafai lava ona maua i luga o le auaunaga lena a le tatou faleoloa o oloa mo faatoaga, ia aua foi ia vaega uma mo lau atinae. Ia, o le isi tatou vaega e taua ma aoga e tele. Ia, ia. Ia, e i ai le tagata e alu atu e faatauina le oloa mo ia lava. Sao. Ae matou te tuuina atu nisi o penefiti e mafai ona amatamata ai sau pisinisi. Ok. Tala faataitai, ia, pei la o le vilisima. Ia, ia. E mafai ona e faatauina le vilisima mo lou manao e fai ai lau galuega. Ia. Ua mafai ona e tago lava oe e rent ia le vilisima. Faaaogaina e rent mo galuega a isi. Ia. E mo, ia pe lua tolu au galuega toe maua le tau o lau vilisima. Sao. Ona faaaoga loa lea, ia ua e mamasania loa. O le a fai loa la lau pisinisi vilisima. Vaega uma na e maua i le faleoloa faatoaga. Ia pei ona ou taua, matou te tuuina atu le oloa, Manaia. lona faaaogaina i le taimi sao ma le taimi alagatatau. Ia, a o se fesoasoaniga foi ina ia mafai ona toe tali mai ai se vaega mo lau seleni sa faaaluina. Malo, malo faafetai. Ia, o le susuga ia Craig mai le tatou faleoloa faatoaga, tau faamalamalama nisi vaega, ia, e pei ona faafofoga i ai le atunuu nei. Masalo pe i se isi vaega faaiu, ia ona taualuga ai lea o le ta polokalame i lenei taeao. O se faafetai faaleauaua le Pulega ma le mamalu o le tatou kamupani, ia le tulaga foi na i ai le vaiaso ma vaitapenaga uma mo le tatou Eseta. Ia. Faafetai malo pule, faafetai ia i vaega uma sa outou asiasi ma outou oo atu ai foi le faleoloolo mo faatoaga i a outou faatauga, e le gata i lea o tatou itumalo. Faafetai tele lava i a tatou fai. Aso lua na ou oo i Lepa. Oh, e a le mea na i Lepa? Na ou oo i Lepa se i ave le oka foi ia mea o fono faavae. Ia, Na faapea ua alu i... Na maua ma le tamaitai na e ave le... E i lalo i ina le matou faaitu. E tele mo mea o beach resorts. Ola. Au ta e o e tafao i palalagi. Ia. Na lau faapea solo penga i ka fao. Sau suntan foi i luga le luga le sand ga. E mo kong fai kau puli sau sunburn foi lea. Ia e le mo sau sunburn ga le sun hurts le mea nga maua. Ia e faafetai atu ai tatou faipule mai itumalo taitasi. Faafetai tele lava le amanaia foi o se oloa a o se auaunaga a le faleoloa oloa mo faatoaga, ia aua lau atinae taumatamata e le gata i uta le maumauga po o le vao, ia o le gataifale foi mo i latou o lo o i ai tomai ma agavaa i lea foi vaega. Ae ia te au nei, ia ma le tatou ala faasalalau, faafetai tele, ia e momoli atu ai ia faafetai tele lava i si o tatou atunuu, ia au le tama o le lagi i fea uma ma lavasiga, le uta ma le tai, le ulufale foi ma le ulufafo i lenei aso. Manuia le aso Samoa. Tasi le minute le toe ona ta lea o le 8 manatu, ia ua taualuga foi le tatou faatalanoaga. Susuga Craig mai le Faleoloa Faatoaga Toe Moses, tatou feiloaiga i aso lua o le vaiaso fou.